Negosiante sira ne'ebé halo negósiu iha dalan ninin iha área Kampung Baru kontinua soe fo'er arbiru iha trotoar leten. Hahalok ne'e hatudu imajen la di'ak iha ambiente. Oinsá autoridade lokál nia haree ba kestaun ne'e? Akompaña nia reportajen Natalina Lopes iha Comoro. Di'ak maluk sira, agora daudaun ha'u iha xefe suku Comoro, halo entrevista ho xefe suku Comoro, Eurico da Costa de Jesus, relasiona ho negosiante sira ne'ebé mak fa'an modok no obralan iha área Kampung Baru nian, sira soe lixu arbiru de'it. Atu hatene informasaun, mai akompaña hamutuk. Relasaun sira ne'ebé maka sira ne'e moris hanesan vida ambulante, fa'an sasán iha dalan ninin, no mós fa'an obralan iha dalan ninin, bainhira tempu udan sira soe sasán arbiru iha dalan. Buat ne'e ita haree katak ami iha suku Comoro ne'e la'ós dehan ami la fó avizu ka, ami la halo diskusaun ka, ami la halo sosializasaun ba sira. Ami sempre fó hatene beibeik ba sira. Dala ruma loos ami mesak, ami hamutuk ho tantu sira husi munisípiu Dili, sempre halo fó atensaun ba sira kona-ba meiu ambiente, i hela iha fatin ida-ne'e, fatin ne'e tenke moos, ita fila ruma buat. Ne'ebé ita kontinua haree sira soe ona fatin fo'er iha dalan ninin. I sira ne'e ita haree hanesan, bainhira kuandu loraik sira fila ba uma, ita haree mak fo'er la kona iha fatin sira. Entaun, sira ne'e ita haree ladún furak. Nune'e, tantu ami haree dehan katak buat sira hanesan ne'e ladún di'ak. Entaun, ami sei liuhusi xefe aldeia sira, ba kontinua, no fatin halo avizu ba sira, bainhira ita fila liman iha fatin públiku hanesan ne'e, remata tiha ita finta mós. Buat sira ne'e hotu para labele fó iis ka, mau seluk ka, iis ba iha impaktu ema nia saúde. Ida-ne'e mak entrevista ho xefe suku Comoro, Eurico Guterres, husi Comoro, ha'u Natalina Lopes, ho Joanina Belo, fila hikas ba estúdiu STL TV.